Wiersz na dzień dobry. Jestem przekonana, że obecność poezji ukształtowała moje widzenie świata, język i potrzebę wewnętrznego rytmu. Tak w autobiograficznej książce Kto ty jesteś? Napisała Joanna Szczepkowska. W dzieciństwie nie tylko słuchała wierszy czytanych jej przez mamę i recytowanych przez tatę, wybitnego aktora Andrzeja Szczepkowskiego, ale także sama je pisywała. Pierwsze jako zaledwie czterolatka. Jej dziadek, Jan Parandowski, znakomity tłumacz, pisarz, znawca antyku, zawsze prorokował, że jego wnuczka zajmie się w przyszłości także twórczością literacką. I tak się stało. Joanna Szczepkowska to nie tylko aktorka, ale także autorka tomów wierszy, felietonów, sztuk, książek prozatorskich i wspomnianych autobiograficznych. A dziś w jej interpretacji usłyszymy jeden z wierszy Haliny Poświatowskiej. Uśmiecham się do ciebie. Czym jest uśmiech? Światłem przez gwiazdę posłanym gwieździe. Zapachem, który trawy wiąże w brzęczącą łąkę. Łagodny kolor zieleni, kolor moich oczu wplątał się w twoje palce. Trzymasz w ręce rozszeptane ciało łąki. Trawa cierpkim, wąskim kształtem opowiada o moich oczach, patrzących nieskończenie. Uśmiechasz się do mnie. Halina Poświatowska.